Video yathu ya lero tionesana amene tingayikire album ya Stores pa TikTok. Ndiye kupanga kwake nkosavuta. Ndiye masada nthawi tiyambe. Lasima pange follow, tipange follow. Ndiye apa tigwisa ntchito TikTok Lite. Ndiye choyamba timapanga click pa plus sign pa. Kenako photos. Kenako tisankha zithunzi zimene tifuna tipostezo. Ndiye ndizipanga select. Kenako ndipanga next. Apa sounds pa umatha kuyikapo nyimbo imene ufuna kuti izamveka zithunzizo zikakhalapo. Kwa ikatero ndi kuti ayikapo otha kupanga no next kuti tipange post. Kenako tipanga post. Apo ndi kuti zimakhala zatheka. Basitu video imene nakonza ndi imene tiyentolanenso ku video yotsatira. Ngati ndifunso tentifunsepo panga comment, osayiwala kupanga follow. Tiyentolanenso video yotsatira.